Data mu izina rya Yesu turagushimiye kubw'ijambo ryawe kandi turagushimiye wabanye nacu mu kwezi kwa kabiri, wakoze byinshi bikomeye mu buzima bwacu, ni wakira icyubahiro. Turagushimiye ko no muri kuno kwezi kwa gatatu nako ugiye kubana nacu, icyubahiro nikigugarukeho kwa buri kimwe wagiye ukora mu buzima bwacu. Turagushimiye no kuvyo ugiye gukora mu izina rya Yesu Kristo. Sengeye umuntu agiye kumva ijambo riramwubaka kandi riramukomeza, ko rimusanze siko rimusiga, rirazana impinduka mu buzima bwe mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Turabaramukije mwese bakunze b'ikiganiro, haracyariho ibyisigiro. Amahoro y'Imana nakomeze kubana namwe. Turasangira ijambo ry'Imana dusoma mu gitabo cya Isaya ibice 46 umurongo waho wa 11. Haravuga ngo nzohamagara igisiga caromoye kive iburasirazuba, nico muntu afise imigabo yanje ava mu gihugu cya kure. Narabivuze no kubishitsa nzobishitsa, narabigabiye no kubikora nzobikora. Uku kwezi kwa gatatu ni ukwezi ko guhuzwa n'umuntu agiye kuzuza indoto zawe. Kuno kwezi urahuzwa n'umuntu agiye kuzuza indoto zawe. Igihe cyose Imana yashaka gutabara abantu, yakoreshaga abandi bantu. Igomba gukura Abisirayeli muri Egiputa, Imana yakoresheje Mose. Igomba gukura Abisirayeli mu Bafilisitiya, Imana yakoresheje Dawidi yica Goliyati. Igomba gukura Abisirayeli mu Bamidiyani, Imana yakoresheje Samsoni. Igomba gutabara Abisirayeli, Imana yakoresheje Yefuta. Buri gihe cyose Imana yashaka gukiza abantu, yashaka gukora ku bantu, Imana yakoreshaga abantu. Igihe cyose yashakaga gukiza, Imana yakoreshaga abantu. Abantu rero Imana nibo ikunda gukoreramo. Birivuga ngo Imana yacu ni mwemu, ni Imana itagaragara, ariko ibikorwa byayo Imana ibikorera mu bantu. Na Satani tuvuga nawe ntabwo aboneka kuri nosi yacu, ariko abonekera mu bantu. Rero igihe cyose rero Imana ivuganye nawe ikintu, ibifise abantu iba yaratekeyemo, ibimatanye n'ubuzima bwawe. Birivuga ngo iki? Birivuga ngo hari imirimo myiza Imana yaduteguriye kuva kera kugira ngo tubashe kuyigenderamo. Hari ibikorwa Imana yarangije gukora, hari abantu Imana yarangije gushira ku nzira yawe. Azava hano aje harya, uyazamufasha iki, unayamukorera iki, unayamukorera iki. Ikibazo gikunze kuhaba ni mu gihe ukwizera kwawe, ivyizigiro vyawe ubikuye ku Mana ukabishira kuri uyo muntu Imana yashyize ku nzira yawe. Uwo muntu aba ari itiyo Imana ije gucishamo ibifasha ubuzima bwawe, ariko nukwiriye kwimatanya nawe ukumva kumenga atahari ntiwabaho, ariko kwizera kwawe kukwiye kuguma ku Mana. Bamwe niyo mpamvu baturubura igihe bahemukiwe, bagambaniwe nabo bizeye. We niwe wamwizeye, ariko kwizera kwawe ugukura ku Mana. Uwo muntu Imana igiye kuzana ni igikoresho. Birivuze ngo ni igisiga caromoye kizava kure, ngo niwe muntu Imana igiye kuzana atekeye imigabo yayo, imigambi yayo ku buzima bwawe. Birivuga ngo Eliya Imana ikomanda igisiga kikaja kimuzanira umutsima akirira. Suko baganira, nta bucuti bagiraniye n'ico gisiga, ntiyanagiha komande, ahubwo carazana ivyo Eliya akeneye bitewe nuko hariho yiri mu ijuru yakomanze ico gisiga. Hariho Imana mu ijuru igiye gukomanda. Harabo warondeye, harabo wirutse inyuma, birangira bakweretse ibirenge, birangira bakweretse umugongo, ariko Imana igiye kuzana ni igisiga azakora ivyo utanatekerezaga. Niba abantu bakora ibikorwa inyuma yo kubikora bagahita bicuza ico babikoreye, ariko ni kubera iki? Ntibabikoze kubera babikunda. Igisiga gikunda inyama, igisiga kirikunda, ariko carashoboye kugaburira umukozi w'Imana kubera carungiswe n'Imana. Ndahanura ku buzima bwawe ko kuno kwezi kwa gatatu Imana igiye kuguhuza n'umuntu agiye guhindura ubuzima bwawe. Wararondeye akazura kabura, waragerageje hirya no hino biranka, ibintu vyaranse mu buzima bwawe, urugendo rwawe rwari rwaranse. Ndadekarara ko kuno kwezi kwa gatatu Imana igiye guhuza n'umuntu agiye kubikora neza kandi bihite bicamo. Abo waciyeho barakwivye kubera ataribo, bari bashyizweho na Satani kugira ngo baguce intege, ariko Imana igiye gushiraho abandi bantu bazima. Warafiyansijwe n'abantu bataribo, birangira mariage ipfuye ku munota wa nyuma, ni kubera bataribo. Birangira bagutaye imikorosi. Imana igiye kuguhuza n'umuntu
wa vrai agiye gutuma mukora mariage. Bavuze ngo nuzabyara, ariko kuno kwezi Imana iraguhuza n'ikintu, iraguhuza n'umuntu agiye gutuma ubuzima bwawe bwemera. Bishoboka ko ari umukozi w'Imana, Imana igiye kurungika ku buzima bwawe, yatura ijambo rimwe vyari vyaranse bikunde, ariko Imana iraguhuza n'umuntu agiye gutuma ibintu vyawe vyari vyaranse bikunda. Nakazi wari warabuze, kuno kwezi kwa gatatu ndatangaza ubuzi hejuru y'ubuzima bwawe, ndatangaza amamariage, ndatangaza iterambere, ndatangaza imitahe abari bagiye guhomba. Ndatura ko ari ukwezi ko kunguka. Ugu kwezi Imana iragura urubibe rwawe, ugu kwezi uraruranirwa, ugu kwezi birivuze ngo narabivuze ngo no kubishitsa ngo zabishitsa, narabigabiye ngo no kubikora zabikora. Ivyo Imana yagabiye ku buzima bwawe, ivyo Imana yagambiriye ku buzima bwawe, nawe uzabisibira, nawe uzabihagarika. We komeza wizera Imana, komeza usenga Imana. Imana igiye kuguhuza n'umuntu. Wirondera abantu, wikurika inyuma y'abantu, uzakomereka, ariko iruka inyuma y'Imana, kuko Imana irazi abo irazi ingene umeze, irazi n'ibikenewe ku buzima bwawe, irazi rero nabo izaguhuza nabo, bigatuma ubuzima bwawe bubasha kugira intumbero nziza. Imana iguha umugisha kuno kwezi, Imana ihindure amateka y'ubuzima bwawe. Indwara yari iri ku buzima bwawe urayikira mu izina rya Yesu. Ubukene bwari ku buzima bwawe burakuvaho mu izina rya Yesu Kristo. Alebosibakaya, ibintu vyari vyaranse mu buzima ndatura ko bigiye gukunda mu izina rya Yesu. Urugo rwari rugiye gusenyuka rurakomera mu izina rya Yesu. Abaguhevye barakugarukira, ugu kwezi urakumara uri amahoro. Imigambi yose Satani yari yateguye ku buzima bwawe iratakaye, irakuweho mu izina rya Yesu Kristo. Mana turagushimiye kuko zibikomeye kuno kwezi kugiye guduhuza n'abantu bazima bagiye gutuma tugera ku nzozi zacu. Ndasenga ubwo uyu mwene data muhuze n'umuntu muzima amazige agerageza ibintu vyawe, agerageza gukora bikanga, urugendo rukanga, buri bintu byose vyarase, ariko muhuze n'umuntu agiye gutuma ubuzima bwe bushinduka, agiye gutuma amazina y'uwahinduka, agiye gutuma amateka y'uwahinduka mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Warahizegiwe cyane. Wibuke gukanda sabone cyangwa subscribe kuri no channel yanyu yaracyariho Ivyizigiro TV. Imana ibaho umugisha, sangiza abandi, kuko Imana igiye kuguhereza umuntu adasanzwe agiye gutuma inzozi zawe, agiye gutuma ibintu vyawe vyari vyaranse vyemera. Urakene gusengerwa vyihariye, ufise umutwaro, ufise ubugwayi cyangwa ufise inzozi waroze zirakuzazanira. WhatsApp yacu ni +257 65 77 379. Ni Apotre Ndwa Kristo Glory Shine. Mwarahizegiwe cyane, turabakunda.